тӗлне пултӑр. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тырҫи хӗрӳ тапхӑр. Республикӑри 164 000 гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пухса илнӗ. Пиччӗшне кура йӑмӑкӗ те роботсем пуҫтарма пуҫланӑ. Халӗ Димӑпа Ульяна Петровсем Раҫҫей чысне Венгрире хӳтӗлеме хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавра ҫул тӗлне курав Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Николай Енилин ӳнерҫӗ хӑй ӗҫӗсемпе паллаштарать. Республика правительствин ларӑвӗнче патшалӑх программисенчи хӑш-пӗр улшӑнусене пӑхса тухрӗҫ. 2024 ҫулччен пурнӑҫланакан Чӑваш Енри хӑтлӑ хула таврашӗ проектра та хушӑмсем пур. Етӗрне хулине ҫӗнетессипе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа республикӑри патшалӑх программине кӗртме йышӑнчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнипе кӑҫал иккӗмӗш хут историллӗ тӑрӑхсене тата пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртес тӗллевпе конкурс йӗркеленӗ. Чӑваш Республики 10 000 ҫын таран пурӑнакан пӗчӗк хуласен йышӗнче палӑрнӑ. Кунта шӑпах Етӗрне хули ҫӗнтернӗ. Аваллӑха упраса ҫуртсене, урамсене ҫӗнетме Раҫҫей хыснинчен 40 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫак укҫа-тенкӗпе хулари тӗп урама йӗркене кӗртмелле, историллӗ вырӑнсене илемлетмелле. Урам хӗрринче утма ҫул тӑваҫҫӗ. Канса лармалли саксем пулӗҫ. Лартакан йывӑҫ-тӗм хуласене улӑштармалла. Кафе-ресторан, кану ҫурчӗ, асӑнмалӑх япала сутмалли вырӑн. Темӗн те пулмалла кунта. Йывӑҫран хатӗрленӗ чуччу ачасене ҫеҫ мар, пысӑккисене те тыткӑнлӗ. Паллах, ҫак илеме таврана каҫсемӗ ҫапсан та курма пулӗ. Кунта ҫутӑ юписем вырнаҫтарӗҫ. Ҫухрӑма тӑсӑлакан Комсомольски урамӗ Ҫӗнтерӳ лапамӗнчен пуҫласа Сӑр ҫыранӗ хӗррине тухичченех ҫӗнелмелле. Чӑваш Ен правительствин ертӳҫи Иван Моторин проекта тухӑҫлӑ пурнӑҫлас тесен кирлӗ хутсене вӑхӑтлӑ хатӗрлемеллине, экспертиза тухмаллине, аукцион ирттермеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем уяр ҫанталӑкӑн кашни сехечӗпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Хальлӗхе 164 000 яхӑн гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑна ҫулнӑ. Ҫакӑ акнӑ лаптӑкӑн 57 проценчӗ пулать. Пурӗ 409 000 тонна тӗштырӑ вырса тӗшӗленӗ. Республикӑри хуҫалӑхсен пӳлмисене 167 000 тонна ытла тулӑ кӗнӗ. Ыраша хальлӗхе 8,5 тонна ҫапса тӗшӗленӗ. Урпа тухӑҫлӑхӗпе савӑнтарать. Паянлӑха 190 000 ытла тонна туса илнӗ. Чӑваш Енре пухса илекен тӗштырӑм вӑтам тухӑҫӗ ҫирӗм улттӑ тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗшпе танлашать. Улатӑрпа Елчӗк районӗсенче ылтӑн пӗрчӗ гектартан 30 центнер ытларах тухса пырать. Республика уй-хирӗсенче кунсерен вӑтамран 300 хир карапӗ ӗҫлет. Елчӗксем хӗвеллӗ кашни кун сахалтан та 60 комбайна тырӑ ҫине кӑлараҫҫӗ. Вӗсем хыҫҫӑнах каҫалсем хӑвалаҫҫӗ. Уйра 50 ытла карап ишет. Ҫӗрулми кӑларма та вӑхӑт ҫитрӗ. Хальлӗхе 15 район ку ӗҫе пуҫӑннӑ. 415 ытла гектара вӑя кӗртнӗ те ӗнтӗ. 9600 тонна ытла иккӗмӗш ҫӑкӑр сутлӑха кайнӑ. Ҫӗрулми кӑларассипе куславккасем, елчӗксем, вӑрмарсем кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗрпӳ тата Красноармейски тӑрӑхӗсенчи вырма ӗҫӗсемпе паллашрӗ. Ун пирки тӗплӗнрех сире ыран эрне кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Канаш районӗнче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне кӗтсе илме хатӗр. 25 шкул автобусне тӗрӗслев витӗр кӑларнӑ. Вӗсем паян тесен паян ҫула тухма пултараҫҫӗ. Вӑрӑмпуҫ шкулӗнче вара хушма пӳлӗм хӑпартаҫҫӗ. Ӗҫ планӗпе килӗшӳллӗн ӑна юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче туса пӗтермелле. Кун пирки пире Канаш телевиденийӗ пӗлтерет. Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Канаш тӑрӑхӗнче ултӑ программа пурнӑҫланать. Уйӑрса панӑ нухратӑн пысӑк пайне спортзалсене ҫӗнетме янӑ. Улшӑнусемпе вӗрентекенсем те, ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те кӑмӑллӑ. Чылай шкулсенче юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ пулсан Вӑрӑмпуҫӗнче хӗрӳ тапхӑр. Спортзалпе апатлану блокӗн хушма пӳлӗмӗсене хӑпартаҫҫӗ кунта. Пире валли ӑна тума 25 миллион укҫа уйӑрса пачӗҫ. Ӗҫсем май вӗҫӗнче пуҫланчӗҫ. Паянхи куна ӗҫсем пыраҫҫӗ. Пищеблока ӗнтӗ купаласа пӗтернӗ теме те пулать. Витмелли кӑна юлать. Тата шалта уйрӑм пӳлӗмсем тумалла. Спортзала та тепӗр 2 метр купаламалли юлчӗ. Йӗри-тавра халӗ тирпей-илем кӗртес ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кунта 83 ача килӗ. Пӗтӗмӗшле вара кӑҫал Канаш районӗнче 3000 ытла шкул ачи парта хушшине ларӗ. Вӗсенчен виҫҫӗрӗшӗ пӗрремӗш класа каякансем. Ачана шкула кайма хатӗрле ҫак ятпа Ҫамрӑк гварди пӗрлешӗвӗн республикӑри пайташӗсем ятарлӑ акци пуҫарнӑ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьере пурӑнакансем йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисем валли хатӗрленӗ ӑна. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем ачасене шкула каймалли хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Алькешре пурӑнакан Прокопьевсен ҫемйинче пысӑк савӑнӑҫ. Тӗп хулари 28-мӗш шкула пӗрремӗш класа кайма хатӗрленекен Алеша валли кӗлеткене тӳрӗ тытма пулӑшакан ятарлӑ пукан тата шкула каймалли хатӗрсем илсе килнӗ. Арҫын ача ыттисенчен сывлӑх енчен уйрӑлса тӑрать. Ҫемьери нухратӑн пысӑк пайӗ ӑна сиплеме каять. Ятарлӑ пукан туянма укҫа-тенкӗ енчен йывӑртарах пулнипе ку парне вӗсемшӗн чи пахи те хакли. Ача амӑшӗ нумаях пулмасть интернет уҫлӑхӗнче пӗлтерӳ курсан ҫакӑ чӑнах та пулма пултарассине ӗненмен те. Шӑнкӑравласа пӑхас-ха терӗм. Может, чӑнах та пулӑшаҫ тесе ӗнтӗ. Вара ачасем мӗн кирлине ыйтрӗҫ. Питӗ кӗске вӑхӑтра пире шкула пуҫтарӑнма пулӑшрӗҫ. Чи пысӑк парнесенчен пӗри кресло пулчӗ. Прокопьевсене савӑнтараканӗ – Ҫамрӑк гварди пӗрлешӳ. Вӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн ятарлӑ акци пуҫарса янӑ. Нумай пулмасть Ҫамрӑк гварди ятлӑ организаци благотворительный фонд уҫрӗ. Вӑл ӗнтӗ вырӑсла каласан «Добро в действии» ятлӑ. Ҫак фонд школьниксене 1 сентябрь валли хатӗрленме пулӑшать. Вӑл ӗнтӗ канцтоварсем килсе пама пултарать, анчах та тетрадьсемпе кӗнекесем ҫеҫ мар, сывлӑха тӳрлетмелли урӑх япаласем кирлӗ пулсассӑн вӗсене те илсе килсе паратпӑр. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем хатӗрсене килсе панипе ҫеҫ ҫырлахмарӗҫ. Ятарлӑ пукана Алеша валли пухса та пачӗҫ. Прокопьевсем парнешӗн савӑннине пытараймаҫҫӗ. Ой, мӗнле лайӑх! Кунта шав пиллӗк вӗренет ӗнтӗ-ха, да? Пӗлӳ кунӗччен Алеша пекех нумай ача савӑнма пултарать. Иртнӗ эрнере ҫеҫ Элӗк районӗнчи йӗкӗрешсем парнеллӗ пулнӑ. Шупашкар хулинчи кашни библиотекӑра пирӗн ятарлӑ полка пур. Унта ӗнтӗ кашни ҫын шкула кирлӗ япаласем, канцтоварсем килсе хума пултарать. Эпир вӗсене кайран вара школьниксене передать тӑватпӑр. Ҫамрӑк гвардеецсем пӗлӳ кунӗ иртсен те ырӑ ӗҫсем тума пӑрахмӗҫ. Кӑҫал раштав уйӑхӗччен вӗсем ырӑ ӗҫӗн, аслӑ ӑрурисен, аннесен уявӗ тата ытти паллӑ кун умӗн ятарлӑ акци пуҫарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. Наука, медицина, космос, промышленность паян тӗнчери пур тытӑмра тенӗ пекех роботсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе кӑсӑкланакансем вара Чӑваш Енре те пур. Тӗслӗхрен, Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗр шкулта вӗренекен Димӑпа Ульяна Петровсем нумаях пулмасть Пӗтӗм Раҫҫейри олимпиадӑна хутшӑнса Венгрие кайма путевка ҫӗнсе илнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Димӑпа Ульяна Петровсен пӗр кунӗ те роботсемсӗр иртмест. Вӗсене программӑласси чи кӑсӑкли теҫҫӗ вӗсем. Нумаях пулмасть пиччӗшӗпе йӑмӑкӗ Тутарстанра робототехника енӗпе иртнӗ чи лайӑх 3 команда йышне лекме пултарнӑ. Раҫҫейри 85 регионти чи пултаруллӑ ҫамрӑксен йышӗнче вӗсем 3-мӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. 2014 ҫултанпа роботсемпе кӑсӑкланакан ҫамрӑк ӑславҫӑсем ума лартнӑ тӗллевсене ҫӑмӑллӑн пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку ӗҫре вара Димӑпа Ульянӑна ашшӗ Евгений Петров пулӑшса пырать. Чун киленӗҫӗнчен вӗрентӗве куҫнӑ ӗҫ ку уншӑн. 14-мӗш ҫулта республикӑра йышӑнса, 15-мӗш ҫулта эпир уже 3-мӗш вырӑн йышӑнса Международная роботехническая олимпиада Иннополисра пулса, унта 3-мӗш вырӑн йышӑнса, ҫантанпа ӗнтӗ ачасем питӗ хутшӑнас терӗҫ ку вӑйӑна, и эпир мӗн турӑмӑр, мӗн тунипе, вӗсем мӗн тунипе ӗнтӗ малаллах карӗ. Кӑҫал 3-мӗш вырӑн йышӑнса та ҫавӑнпа тӗнче олимпиадине хутшӑнатпӑр. Раҫҫей чысне ҫамрӑксем чӳк уйӑхӗнче Венгрире хӳтӗлӗҫ. Хӑйсен ӑсталӑхне вӗсем килте ҫеҫ туптамаҫҫӗ. Шкулта вӗренекенсемпе пӗрле эрнере 3 хутчен тулли кӑмӑлпа ҫак пӳлӗмре пуҫтарӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ япалана тиеме, тӗкме, палӑртнӑ кӗтесре ҫаврӑнма пултаракан роботсем вара кӗҫӗннисен шухӑшлавне туптама пулӑшаҫҫӗ, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума хавхалантарса пыраҫҫӗ. Чӑваш халӑх ӳнерҫи Николай Енилин 80 ҫул тултарчӗ. Ҫак ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче пысӑк курав йӗркеленӗ. Унта тӗрлӗ ҫулсенче ҫырнӑ ӗҫсем пур. Музей ҫӳпҫинче упранаканнисем те, хальхаҫҫӑн ӳкернисем те. Ҫавра ҫула халалланӑ куравӑн ячӗ те Енилин пултарулӑхне пур енлӗн сӑнлать. Юратнӑ тӑван ҫӗршывӑм. Ҫӗршывра Родина текен образ, унта шывӗ те кӗрет, унта ҫӗрӗ те кӗрет, унта вӑрманӗ те кӗрет, унта халӑхӗ те кӗрет, унта пурӑнакан чӗрчунсем те кӗреҫҫӗ. Вӑл питӗ сарлака пӗлтерӗшлӗ ҫӗршыв тени. Чӑнах та, Николай Енилинӑн тӑван ҫӗршывӗ калама ҫук пысӑк. Вӑл пӗтӗм чӑваш ҫӗрӗсене пӗрлештерет. Хӑй ҫуралса ӳснӗ Тутарстанри Рункӑ ялӗн таврашне те, мӑн асаттесем пурӑннӑ вырӑнсене те, пурӑнма пултарнӑ ҫӗрсене те. Ӳнерҫӗ тӑван халӑхпа ӗмӗрлет ӗмӗрне. Чӑн чӑвашӑн кун-ҫулӗ вара ҫут ҫанталӑкпа тачӑ ҫыхӑннӑ. Ҫак картинӑсенче пӗри ахаль ҫырма-ҫатра курать пуль. Тимлӗрех сӑнасан чӑваш ҫӗрне палласа илетӗн. Тепӗр самантран акӑ таҫта аякра этем кӗлеткисем те куҫнине туятӑн. Лере сӑрт хысакӗнче вара тахҫан ахӑртнех чӑваш ялӗ пулнӑ. Николай Енилин пултарулӑхне унӑн аллине куракан тӳрех палласа илет. Ҫут ҫанталӑка сӑнлакан ӗҫӗсенче сӑрӑсен вылявӗ чӑнлӑха куҫать. Ытлашши илӗртӳлӗх куҫа йӑмӑхтаракан йӑлтӑр-ялтӑр тӗссем кирлех те мар кунта. Пурнӑҫ вӑл унашкал мар-ҫке. Чӑваш кун-ҫулӗ тавралӑхпа килӗшӳлӗх шыраса, тупса, ҫырлахса пырать. Ҫапах та ансатлӑх шырас ҫук Енилин пултарулӑхӗнче. Куҫ курнипе ҫырлахни ҫителӗксӗр. Пуҫа та шухӑшлаттармалла унӑн кашни ӗҫӗ умӗнче тӑнӑ чухне. Курава йӗркелекенсем каланӑ тӑрӑх, Енилин картинисене ахаль чухнехи пек йӗркепе вырнаҫтарма ҫӑмӑл пулман. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ жанрпа ҫырнӑ тӗрлӗ калӑпӑшлӑ ӗҫсем пӗр-пӗринчен пачах та расна. Кайран вара пур картинӑна та вырнаҫтарса ҫитерсен тӗлӗнмелле шайлашуллӑ курав пулса тухнӑ. Ӳнерҫӗн студент чухнехи ӗҫӗсем те вырӑн тупнӑ кунта. Куравӑн пысӑк пайӗ – портретсем. Чӑваш пурнӑҫӗнче иртнӗ ӗмӗрте паллӑ йӗр хӑварнӑ Кӗҫтенттин Ивановран пуҫласа халӑхӑн паянхи маттур ывӑл-хӗрӗ таранах сӑнланнӑ вӗсенче. Сӑвӑллӑ, музыкӑллӑ, ҫам пек туйӑмпа ӗҫлекен творчество ҫыннисене ҫырма тӑрӑшап. Мӗншӗн тесен ман чун кӑмӑла вӗсем ҫывӑх. Эпӗ коҫҫӗ сӑвӑ та ҫырап, купӑсенче те калап, музыкӑна питӗ юратап, музыкӑна питӗ юратап. Вот чӑваш хӗрӗсен вӑйӑ кӗвви маншӑн тӗнчери чи чаплӑ кӗвӗ пек туйӑнать. Николай Енилин ҫырма-ҫатрана, сӑрт-тупа вӑрман-катана чун кӗртме пӗлет. Вӑйӑ картине тӑнӑ сӑпайлӑ хӗрсем таврана янраттарса юрламаҫҫӗ, ташламаҫҫӗ те, шӑпӑрт кӑна шухӑшласа тӑраҫҫӗ. Вӗсен чунӗнче тӑван халӑхӑн иртнӗ ӗмӗрӗ те, хальхи те, пуласси те пур. Ӳнерҫӗ те аваллӑха астуса вӗсемпе пӗрле малаша тинкерет. Николай Енилинӑн юратнӑ тӑван ҫӗршывне кашниех кӗрсе курма пултарать. Ӑстан ҫавра ҫулне халалланӑ курав авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев. Ҫак кунсенче чӑвашсен паллӑ артисчӗ, режиссерӗ Андриян Павлов ҫуралнӑранпа 70 ҫул ҫитрӗ. Юбилейра Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче чысларӗҫ. Шуршӑл ачи Андриян ӳссен артист пуласса ял-йышӗ тахҫанах пӗлнӗ. Хӑйне вара ҫӳл тӳпе илӗртнӗ. Вӗҫевҫӗ пулас ӗмӗт ахальтен ҫуралман пуль. Унӑн хреснашшӗ, мухтавлӑ ентешӗмӗр Андриян Николаев летчик-космонавт-ҫке. Анчах пурнӑҫ пӗр тикӗс килмест. Летчиксен шкулне вӗренме кӗме экзамен парас чух каччӑ аллине хуҫнӑ. Ҫак пӑтӑрмах вара Андриянӑн ӗмӗтне хуҫсах пӑрахнӑ. Шӑп ҫав ҫулхине Ленинградри театр училищинче чӑваш студийӗ валли ҫамрӑксене пуҫтарнӑ. Ҫавӑнтанпа Андриан Павлов сцена ҫинче. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче тӗрлӗ ҫулсенче вуншар сӑнара уҫса панӑ вӑл. Питӗ лайӑх сӑнарсем вылярӗ. Халӑх юратнӑ сӑнарсене вылярӗ вӑл. Уйрӑмах юнлӑ туйри каччӑ сӑнарӗ мана пӗрле ӗҫленӗ каҫа асра юлнӑ пек туйӑнать. Пӗрле нумай спектакльсене. Кайран хӑйӗн ҫав хастарлӑхӗпех пуль ӗнтӗ ҫителӗксӗр пек туйӑнчӗ пулмалла ӑна режиссер ӗҫне вӗренме кӑмӑл турӗ. Режиссер пулса Андриан Павлов вуншар спектакль лартнӑ. Юнлӑ туйра пӗрле вылянине ытти артистсем паян та час-часах аса илеҫҫӗ. Ӑна Шупашкарта кӑна мар, Мускавра, Ленинградра, ытти хуласемпе ялсенче темиҫе ҫул кӑтартнӑ. Сана пуҫ кӑшӑлӗ питӗ килӗшет. Хӑвӑртрах чиркӗве каяр. Васкатӑн-и? Ҫапла. Санпа пӗр-пӗччен пуласшӑн. Сан куҫусене кӑна курасшӑн. Эпӗ те ҫакӑн ӳтпех ҫунатӑп. Андриан Павловӑн паянхи ӗмӗчӗ вара ӗмӗрех театрпа пуласси. Кунта ӑна хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ, яланах кӗтеҫҫӗ. Артистсем те, куракансем те. Хӑй вӗсене чунтан кӑмӑлланӑ пекех. Ҫак туйӑма ҫитерме вара ытлашши сӑмах ваклани кирлех те мар. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Валерий Резюков. Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалласа тӗп банк ятарлӑ кӗмӗл укҫа кӑларнӑ. 3 тенкӗлӗх укҫана 3 пине яхӑн хатӗрленӗ. Укҫан малти енче Раҫҫей гербне вырнаҫтарнӑ, тепӗр енче Шупашкар хулин илемлӗ вырӑнӗсем. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ, администраци ҫурчӗ, Успени храмӗ ҫавӑн пекех хула никӗсленнӗ ҫула та палӑртнӑ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак кӗмӗл укҫа сувенир евӗр пулса хулари илемлӗ вырӑнсем пирки аса илтерсе тӑрӗ. Коллекционерсене те пахалӑхӗпе кӑсӑклантарӗ. Раҫҫей банкӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, тенкӗн йывӑрӑшӗ 31 грамм ытларах, 925-мӗш пробӑллӑ вӑл. Ҫурла уйӑхӗнче православи тӗнӗпе пурӑнакансем 3 сӑпас палӑртаҫҫӗ. 14-мӗшӗнче пыл, 19-мӗшӗнче панулми сӑпасӗсем пулчӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 29-мӗшӗнче 3-мӗшӗ мӑйӑр сӑпасӗ. Элӗксем ҫак 3 уява пӗрле палӑртрӗҫ. Уяв район центрӗнчи тури чӑвашсен культурипе йӑли-йӗрки этнопаркра иртрӗ. Кил илемӗ картара кашни ял тӑрӑхӗ пахча ҫимӗҫрен хатӗрленӗ тӗрлӗ апат-ҫимӗҫпе, юрри-ташшипе паллаштарчӗ. Ялсенчи пултарулӑх ушкӑнӗсем чӑваш тумӗ тӑхӑнни, чӑваш юррисем юрлани уява илемлӗх кӗртрӗ. Юрӑ-кӗвӗ таврана ян та ян кайрӗ. Ушкӑнсем пӗрин хыҫҫӑн тепри хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Сӗтел ҫинчи апат-ҫимӗҫе кашни астивсе пӑхма пултарчӗ. Элӗк районӗнчи 3 Спас уявӗ хаваслӑ та савӑнӑҫлӑ иртрӗ. Элӗксем ӗҫре кӑна мар, юрӑ-ташӑра та маттур пулнине палӑртрӗҫ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.